Sigamos aprendiendo más palabra en guaraní. Aháta ag̃ave. Iré más tarde. Águi rire nderehomo'ãvéima. Desde ahora ya no irás más. Che ahei'aína. Estoy aburrido. Aikove aja amba'apóta. Mientras viva, trabajaré. Ajépa nde cherecha. ¿Verdad que tú me ves? Ajeve reho. Por esa razón te fuiste. Rejeréta nde akatúa gotyo. Doblarás a la derecha. Ko'ág̃a aháta. Ahora iré. Arahákuri ko'águi. Lo llevé de aquí. Ñañepyrũta ko'águi ove. Empezaremos de más acá. Ko'ápeo ou hikuái. Hacia acá vienen. Ko'ãvantema areko. Esto nomás lo que tengo. Ndaháiramo ko'ẽrõ, aháne ko'ẽ ambuérõ. Si no voy mañana, iré pasado mañana.